En fyrst á svið stúlka sem gengur í borgarhólsskóla og alls ekki óvanur því að syngja, en hún sigraði grunnskólakeppnið tónkvistlærinar í fyrra. Við skulum sjá hvað hún törf fram í kvöld. Hún ætlar að taka lagið Listen með Beyoncé. Takk ég vel á móti Alsöndru Dögg! Ég heiti Alsöndru Dögg Einstóttir og ég kem úr borgarhólsskóla. Ég ætla að syngja lagið Listen eftir Beyoncé og ég veit ekki alveg hverju ég valda, ég bara vissi hvað þetta syngja og á hvað fara að taka það. Ég sungi bara síðan ég var pínlítil, ég mátti alveg hvenær ég byrja, en ég búin að æfa að syngja. Já, ég vona að ég kunni þetta, ég vinn í sjálf og gera hambúrgar á hverjum degi. Uppáhaldsstaðurinn minn í heiminum er kannski fótboltavöllurinn eða eitthvað. Lag númer eitt, Listen, Alexandra Dögg. Your own.